Ado pesan ke Pak Jelai kawan dan kami dalam kru Sinar Padang, pemain kameranya Supri, pemilik vokalnya namanya Daman, untuk tukang editnya namanya adalah si Beni, pemain neot raboknya Cyril Asmara. Ingin dapat bertemu Cyril Asmara, ketiklah YouTube Sinar Padang Official, boleh bertemu dengan album Cyril Asmara. Ale terang ada Pak Tua, ketik tuk tuk tuk. Allah menanam padi, onan di sawah malang menanam padi. Padi labat tanam larang jauh, sampai ladu. Oh padi labat tanam larang jauh, sampai ladu. Ona nombor ladu kambang, olah kaset labi. Oh kini laka masuk larang jauh, oh kan nombor lati goe. Oh calik YouTube olah tonton larabab.
Oh dibilang badan sinando duduk di luarnya dakenan banyak memakai bajunya apa yo dari rosa. Satu alanya duduk di luar kupia laki di kapalonyo calik dia marosa yola badan andota dia lau rabi nak tahu. Awak gagal sebantu itu diadu bantu je bantu anak iyo gak tinggal bantu rosa. Oba itu mandeh memandangi senang hatinya amarosa mencari badan diri. Nah, ando orang ala berami-rami la mulai kama membaca doa berdoa orang kena monyo membaca doa balik buki. Oh di sinan kalau kau dilihat sedang membaca doa maalun saja badaninyo kalau naninyo dipandangi. Ndak lama sesudah itu selesai doa babaco. Deklah selesai doa babaco agak saja di badaninyo. Nampaknya babalik pulang tinggal lainnya hati rumah. Iyo keluarga dari rosa. Di sinan kalau kau dipandang bakato sekali badan ando onde dia kandung rosa dia onde ama dangakan bana ambo pai dulu ke rumah kontraan ambo japui baju dahulu mengganti baju mawa dulu ba itu bana kato badan ando di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badan ando bakato badan diri rosa onde abang sayang jorosa. Abang babalik bang dak balarang abang pulang indak bataga tapi dan sampai lama-lama kamari abang babalik. Oh mandanga katoco itu menjawik badan diri nando onde dia kandung rosa dia kok lama-lama abang disiko beko lain lo kato urang ba itu kato badan ninyo. Oh mandanga katoco itu menjauhi ama badarosa onde nak kandung nanona kok lasayo kalian kaduonyo mangalo urang ampikian itu tu tanggung jawab ama. Nampokok kalian lain serius indak do kalian kebagara-gara ba itu katonyo amarosa mandanga kato rupo itu di sinan kalau kok dipandang dia labu ambo balik dulu ko ado beko tompangan kamari ko ado beko kawan mantan ambo capek datang kasiko. Oh mandanga katoco itu menjawik badan diri rosa kok sabatu bang menjapui baju iko makontak bang oto awak joto lah bang babalik japui baju abang kasadonyo bawa ke rumah bang Hola rosa lanangku
Mandanga katonyo dari Rosa di sinan ibu menjawe mama dari si Rosa iyo lo mana kato ibu ode ama Rosa nama nyuruh bao tepat soto di baonyo nyo ambil sekali kontak oto bakato badan diri nando onde ibu dengan bana ambo iyo bu pakai oto sabanta ndak lamu ambo balik onde dekan Rosa dia ambilan bajuku mu abang tadi ke dalam bilik abang bawa taruh ke rumah boleh di rumah abang cuci dia. Oh mandanga kato dari nando menjawe badan diri Rosa nangkumu bang di bilik Rosa jangan baju di bawah biar disiko Rosa cuci mangajo baju. Oh abang lecung bang oh. Dan tak boleh do baju bau barangke badan diri nando alanyo ambil kontak oto iyo kontak pajero tadi. Oh keluarnya dari rumah taruh kadake otonan baru alanyo naik nando ate otonyo pulang ke kontraan pakai oto membawa pajero bang rumah Mama bawonyo apa jero baru di sinan kalau kok dipandang indak to bilang lamu indak lamu inyo di jalan sampai ketampe kontrakannya satu tiba tempat kontrakan diganti baju nak nyolai nyoba lo baju serap sapat tagak balik ke tampe badan rongos sama Maba baliknya ke tampe badan Rosa indak guna to bilang lamu ndak paralu di betong lamu panama alun sajo badan inyo yo agak di badan pak inyo tadi sadang nyo ate oto juo ndak lamu bakal lamuan sampai ke rumah badan Rosa ma Mas sampai ke rumahnya abada Rosa di sinan kalau kok dipandang dak guna to etong lamu agak sajo di badaninyo alalat turun pak badanando setolat turun badanando nampak di Rosa dari jauh ma Menampak di Rosanya dari jauh setola nampak dari jauh di sinan kalau kok dilihat indak to etong lamu ndak guna dibilang lamu bana di sinan inyo kok dipandang agak sajo di badan andolan inyo ate rumah Basalam jo ama pada Rosa cukwi jo Rosa sekalian
cukui jorosanyo sekalian biari sari tua biari baganti hari latih bola di malam 3 orang ngaji juga malalape di malam 3 lah sampai ke malam 7 orang mengaji juga tiba di malamnya sampai balik yola 3 malam tu di sinan kalau kok dipandang lape di malam sampai balik sampai ke 3 kali 7 Mas sampai ke 3 kali 7 nak lama kita bilangkan dek lalambe apa meninggal barunya sampai 100 hari sinan kalau kok dilihat lah sudah 100 hari ala sebulan 2 bulan lah cukup ke 3 bulan lah sampai kampe bulan apa si Rosa di meninggal Ado anggaran setahun apa meninggal batanyo ama bake nangando mabatanyo amanyo bake nandon de nak kanduang nandona abu batamba gae ju awak batamba tuju Lesabananyo angko kajadi menantu ibu Lesabananyo angko kajadi menantu ama Iyo suami dari Rosa Lako abi pikir nangandona Malako abi kona apik kinando mandanga katoco itu de ama Rosa nawatanyo Rosa mandanga di sabala sinan wakato badanando onde ama dangakan banako itu amatanyon Lai buli bajanji ma badanambo minta tunggu seminggu kini Meminta tunggu masa minggu kini kok lalape seminggu kini kato ama bukin bajawe ba itu bana kato nando kato sampai sarupo itu ndak ba adona ama menunggu nampokok menunggu leka jadi dan sampai ndak jadi minantu ama Ba itu bana kato inyo amata daga manimang cucu amalagae bantu iko na Mama lagae nak bantu iko ba itu bana kato inyo indak to bilang lamo bana tumpak di badan diri nando janji jo ama Rosa lava buik seminggu jawab panditiboan ba itu kato nando di sinan kalau kok dipandang batanyo nando baki Rosa onde dia kan buang Rosa bang keluar dia jalan-jalan duduk-duduk di tepi langawi di duduk Rosa di tepi lawi mendanga kato rupo itu jadi bang kato pada Rosa di makasana ngati abang kama di bawah Rosa namu
Kato sampai sarupo itu barang ke nando josi rosa sadang di nyoko kini ala tarwi kadake oto ala nyonai ate oto Sato tibo pak di ate oto barang ke oto dari rumah jalaninyo ketapi langawi pak Duduk KKP tapi lawi ndak lama to di jalan sampai KKP tapi lawi yo tampe urang minum-minum yo tampe urang minum jus pokat ado jus tomat sekalian baranti oto nyona ranca oto baranti nyola turun nyotarwi ke dalam kape naik kayuang tingke du naik kanyang tiket dua setelah tibanya di sini duduk berdua bagandiangan latiba pelayannya tempe jua minuman latiba pelayan kadai minum koka atau makan berkata badan diri nando bue anjus naga dua anjus naganya dua buah mandanga katoco itu alanya buah andi pelayan ndak lama sesudah itu tiba jus naga dua galela minum jusinya berdua Olah minum jus nyoba dua sedang minum jus juo bakato badan diri nando onde dia kandung rasa dia ile jale di badan rasa mangkonyo rasa bang bau kamari ho awak berdua rasa nama nangamanyo indah ado tahu mangko sampai rasa babao ado tujuan jomu kasui ado cerita bakaban oh mandang kato bantu itu menjawi rasa lambek-lambek kaban labang kato rasa anamonyo ceritonyo oh kato sampai nando mengecek kan rosa ndak maja abang nikah ama menyuruh nikah juga jadi suami rosa nana abang dia indak kamaila abang sayang kabake rosa tapi ado alangan cie alangan sangat barek bana Honan sabananyo dia badan abang alado punyo bini abang di daerah Pekanbaru banamu piak sira ini ado barana dua orang dia
Oh ada barana dia dua orang anak padusi kaduanya nantu anak badan abang banamo siupiak Mary nang kete anak badan abang banamo piak Yosmela ba itu kato badanano. Oh mandang kato bantu itu di sini rosa menjauhi onde abang dangakan bana walau abang ala babi ini narosa tatap bang. Oh sayang yo bang walau 10 anak abang walau 9 bini abang narosa tetap cinta ju ndak dapet dia alie do bang alie lai Tuhan. Oh ndak dapet dia alie do bang alie lai jadi tu abang mangko ambo babao kamari mangko rosa babao keluar mendanga katoco itu. Oh iyo rosai bantu itu nan sulitnya ndak rupo itu dek lamu abang di dumai nyo tahu alamat abang. Oh nambe donyo cari abang kadumai tibo beko inyo di rumai bagadua loro saja sira ini ndak rancak do dia tahu kudian rancak kini dia dia tahu. Komandang kato rupo itu jawaban badarosa sale jujur badan abang bini 10 tak ba apa bang Oh bini 10 bang tak masalah ba itu kato badaninyo indak guna to bilang lamo ndak paralu dietong lamo bana. Oh di sinan kalau kok dipandang oh agak sajo di badaninyo agak di badaninyo kini disiko kalau dilihat. Hode inyo selesai minum mola babalik le dia badan awak tamui ama badan rosa baru mengecek badan abang boleh tako hari barale dia. Oh boleh takut dia hari barale ba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu. Oh sanang hatinya badarosa yo yambo inai yo nyo kuku karano kuku laputin amne rosa intai kato itu kini kanda ala la boleh melapai lebang badanawa. Barangke dari tempe minum malanyo tarui dake oto seto tibonyo dake oto babali inyo baduo Tuhan. Oh babali inyo baduo ndak guna to etong lamo disiko kalau kok dipandang. Ndak paralu dibilang lamo topa capek ke basa ketik sampai lainnya ke rumahnya satu latibo di rumahnya. Hoto talata di halaman turun lainnya nambah duo tarwi kalabu rumahnya bacu assalamualaikum menjauhi amma badarosa alaikum salam kato amma masuk lana ayat rumah. Lana iya anak kaduonyo duduk lana dake ama mengecek badan diri nando. Oh ama dangakan bana kami baduo la barun yang laisa iyo makaduonyo. Kini basaran kato kama tako lamari barale bilonyo kang ami dinikahan Tuhan.
Oh bilonyo kami maka dinikahan ba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu disinan kalau dipandang ndak tabah dosa nangnyo hati amarosa maonja-onja amarosa dapik minantu badan nambo namu yuwo rosa balaki dari dulu ambo semua bapa jodohan naba bagai urang nanti bo ba macam urang di jodohan nang kayo lain nang bansik lain nang gagal lain nang buruk lain tapi si rosa lu namu tibo jonando namu bana bahagia masih rosa Tuhan. Oh bahagia masih rosa kalau iyo nak sabantu itu kini ku hari-hari Sabtu tiba di Sabtu barisuaknya baru kalian dinikan tobue alek gadang-gadang. Hoba itu kato amarosa manggari inyo sakali undangan cetak sakali undang orang jauh jo ampie malam minggu barisuknya di sinan alek kadibue Tuhan. Odesinan alek kadibue undangan ala basebar seluruh kota dumai jauh jo ampi orang lah tahu apa lagi anak tukang beca. Jawapan tukang beca nang kawan nyawinyo tadi yo baruntung bana badan nanu baruntung bana pajako ba itu kato buyong renol nang kawan pertama dulu awak nampaya di dumai ko ndak dapet babini kayo nyo dapet babini kayo. Bini kayo rancak coy itu ba itu kato badarenol baruntung bana badan ando Tuhan. Oh baruntung bana nyo badan ando disinan kalau kok dipandang. Abi hari baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan sapakan itu alek latibo sakutiko alek tibo inyo banikan. Tantu ado wali manikan jonikan di walinyo sakutiko aku nikakan anak aku iyola binti si Rapi nama namo si Upi Rosa iyo jo badan buyong nando dengan umahalnya seperangkat alat solat dibayi tunai. O mananga katoco itu jawapan badan nando aku terima nikahnya anaknya dari Tuma binti si Rapi nambah namo pienyo iyo si Rosa dengan umahalnya seperangkat alat solat dibayar tunai mandanga kato rupo itu nyotanyo karang nambahnya baadi apa nambah samo lai kosa katubanika mandanga kato itu ado juo naba parangai alun sado kato nabanya agu-agu baru menyabui nyonyong ulang balik di urang manikan. Aku nikahkan anak aku iyo lainyo binti si Rapi iyo jo badan diri nando dengan umahalnya seperangkat alat solat dibayar tunai. Nyo jawe di badan nando aku terima nikah nyo badan si Rosa iyo lah binti si Rapi dengan umahalnya seperangkat alat solat dibayar tunai mandanga kato bantu itu batanyo patigo nyo nak nyolai ba ako di apa nambasamo manjawe urang nambasamo sah inyo suami istri
Rosainyo suami istri lah sudahnya dinikahan. Ba itu kalau kau dipandang deklah salah banikan di sinan kalau dilihat nan tamu jadi nan organ co itu pulo ado juonyo organ ado kabudayaan karamayan siang yo malam. Oh di sinan kalau dipandang abiari sari tuale sudah orang balik tinggal lainnya nambah tigo di hati rumah olanan gadang tuh Iyo di rumah nang gadang tu nan cie badan sinando nan cie badan si Rosa serato ama sekalian lainnya sayo sekato rukun dan damai badan inyo abiari baganti hari abiarinyo baganti pakan abi pakan baganti bulan alasa bulan 2 bulan sampai ke 3 bulan. Oh inyo di dalam rumah tangga di sinan kalau kau dilihat Odek lamo bakal lamoan inyo tu dalam beturutan to bilang nasib mande rosa mande laco sakit-sakit penyakit mande penyakit gulo. Oh penyakit mandenyo penyakit gulo-gulonyo gulo paling bahaya gulonyo gulo bahaya pulo bukan penyakit gulo basah penyakitnya gulonyo nanti bo. Oh mungkin campuran penyakit ko dikecean gulo basah ndak gulo basah dikecean gulo karyang ndak lo gulo karyang badan lai barisi juo tapi nyo kulit masih badan tu jale kesakitan Tuhan. Oh dapat penyakit gulo dari gulo basah ke gulo karyang ba itu nasib mande rosa dari gulo karyang lape ke gulo basah tio ari sabantu itu yo lama lang tibo di si rosa dek mande acok sakit-sakit meninggal mande si rosa tinggal lainyo nambah 2 mande nyola maningga pulo mande maningga bakubuan na banyak lah datang pulo bertambah ibu hati rosa harapan awak ke suami Tuhan. Oh awak harapan ke suami baik itu badan diri rosa sehari mande sudah meninggal tiba di malam 3 lah lewat ke malam 7 yo tiba di malam sampai balik tiba di 3 kali 7 lah sampai 100 hari ala sebulan 2 bulan lah sampai ke 3 bulan lah cukup sampai bulan 6 bulan sudah meninggal Tuhan. Enam bulan mande rosa sudah meninggal tinggal berdua nyolai di rumah gadang asepnya rosa mengama menguasai
Walaupun rumah kontraan, walaupun becak nanado di daerah Dumai, storannya jalero sama megang, baik itu kalau kok dipandang. Nanando tabao sanang sajo, baik itu kalau kok dilihat, indak to bilang lamo-lamo, dicaliek nando jo sirosa, tambah setia badannya Tuhan. Oh tambah setianya badannya baik itu kalau dipandang indak guna to etong lamo. Oh sadang co itu kita bilang balam taranggola tetanggo manyang tahu rakyat pintu salam ta'azim badan kita alias sakete tentang itu. Oh alie kau orang nandi Pekanbaru, iyo lah bini dari Nando cukui jo anak sekalian 100 anak nambah 2. Koto bilang bini badan Nando nambah namo piara ini lama lang tibo pak dira ini. Konan tua anak taman SMP nang ketek taman sekolah dasar badan laco sakit-sakit Tuhan. Oh badan lah kadoknya sakit-sakit tubuh laco sakit-sakit bakato mande bake anak onde nak kandung sayang mande onde nak kandung sayang mande nak. Oh dangakan bana lana di meri danga di meri anak nantu sarato yosmela anak nang kete. Kok sempat pendek na umur mandi iko mapoto apa na ado ama simpan 100 jo poto ama poto baduo na mansodolu. Ko bao la poto ama na nan jo apa na nado baduo nang ko cari apa kana gari Dumai kok sempat pendek umur ama kabana mana. Hola maningayona ba itu kato sira ini Tuhan. O mandanga katonyo dari ama manangi badannya upye meri onde ama dengan bana jantingan ma badan meri jantingan kami berdua yo ma. Kok sempat ama main da ado yo mai apa jauh di daerah Dumai kabaan nasib badan kami nyo indak badut sana harapan kama seorang dape ama. Ojo iko pulo yo mai kama merima kama ngadu Tuhan. Oh di sinan kalau kok dipandang umanat tinggal di anak nambah 2 baru bekato badan sira ini nak kandung meri anak nantu yosmela anak nan bonsu yo nak. Kok iyo pendek lah nak umur mande na Ho cari apa kana gari Dumai kok batamu badan jo apa walau babini apa meri walaupun indak babini na apa yosona. Ho kapa nak jangan malawan dak nak turuti kato apa perintah dituruti jangan malawan nak. Ho karang tuo yo na ba itu kato badan ra ini Tuhan. O
Kato sampainya dari sirah ini, kato sampai sabantu itu jadi mak, kato badan inyo jadi bu, kato badan anak. Ho satonyo ala mamaci janji, umanan ala nyo tinggan dari sitalai ke sitala, siaka balik dari sampah dari pagai kambang labu ngodinan tinggi. Ho aja lula pae kalau dekana umanat la tinggal di Simerio pak. Ho aja lula bilangan sampai la mati badan pak. Sira ini Tuhan. O maningga manywa dari Mary, marato-rato badan anak, marato anak keduonyo, apalagi anak nambonsu nambah namo pius mela. O ibu sayang joyos yo buai, o yos baru butamat sekolah dasar yo buai. Oh dape ibu bu meninggal kabah nasib. Oh badan kami oh buai ba itu kato tangi anak Tuhan. Ba itu kato tangi anak, tadanga tangi bajadi tibola orang badakatan la jalera ini mati tibo tetangga. Honyonan banyak Ala tiba orang badakatan la datang orang nabasamu hari ada pukul 9. O anak menangi kaduonyo ibu orang mencari anak. Oh ibu orang mencari anak nombor 2 itu kalau kau dipandang. Oh indah to bilang lamo de hari bertambah tinggi mai tu tale bamandian Tuhan. O mai nyo jale kabamandian marato anak nombor 2 de ibu sayang jo iyo so ibu sayang jo awak yo bu. Honda ado ibu do buai badan ibu apa jauh di tanah rantau harapan gadang badan ibu dape ibu meninggal pulau akadayo buai badan iyo sio bu. Yo akadayo bu kami nabadu kami ketek sabantu iko ko adik tamat sekolah dasar ko awak tamat SMP. Yo akadayo bu badan kami ba itu kato badan inyo mencali tangi anak nombor 2 lai orang mandangan Tuhan. Oh ibunya orang mandangan ba itu kalau kau dipandang.
Oh indak to bilang-bilang lamo namai ala-ala mandi. Oh sudah mandi lagi kain kapan. Oh nang kuburan ala bakali bawa ke kubur nak nyolai. Anak menangi calik mande Tuhan. Oh anak menangi calik mande, anak menangi nangi juo aye mato badarai-darai mau jan labe aye mato. Oh jatuh cie lah jatuh duo lah tibo dake kuburan satu lah tibo di kuburan mande badan meri Tuhan. Oh mai lah sudah berkuburan, dek lah sudah mai terkuburan. Anak dibawa balik dirang banyaknya bawa pulang keduanya. Oh tentu anak menurut saja, baik itu kalau dipandang sampai ke rumah kok dilihat. Oh ukuran baca doa lah badua apa balik bukit baik tujuh Nabi aso Tuhan. Oh baik tujuh Nabi aso ndak guna to bilang-bilang lamo indak disiko di palamo. Oh biarinya sari tu latibo di malam 3 hari. Orang kampung mengaji-ngaji cukui di malam sampai hari. Dan orang coy 7. Oh orang ibu mencari anak nambah 2. Indak tu bilang lama bana. Oh biarinyo baganti hari, biari baganti pakan, sapakan jodoh pakan, latigo pakan mande, sudah meninggal Tuhan. Oh bakato inyo anak nanggadang da inyo baduo baradik sajo nantuo anak tamat SMP nang ketek tamat sekolah dasar. Oh bakato anaknya nantuo dia kandung nak dengan mana. Oh dangayos mela dia kakak. Oh bungkui pakain kesadonyo masukan katas baju awak ijazah dan sampai lupa cukui jo lapor sekalian. Oh karano piti dia layado barangke awak kadumai to cari apa dia badan awak Tuhan. Oh dicari apa badan awak menurut alamat layado iko sure nyo kirim dia apa dulu. Oh iko ma foto apa je foto ama wakatuli yau mudo-mudo. Oh kini awak dia barangke dari pakan totompang oto kadumai ba itu kato badaninyo. Oh mandang katonyo dari kakak onde kakak dengan bana kama sajo awak dibao kama dibao ios namu yoka. Oh kama dibao ios pai menurut kakak ba itu kato anak nang ketek Tuhan. Oba itu katonyo anak nang kete indak guna to bilang lamo. Hondak paralu dietong lamo bana.
Honan pagi sepagi itu nyo cari oto tompangan tagak-tagak di simpang jalan yo muju bana di badannya. Ho manandoan nasibnya kakamu jua dape oto tompangan ka daerah Dumai lalu Erlindo kakak Dumai pae. Ola lalu waktu Erlindo tonyo ambe labaranti kamana keto sitokar kadumai pak keto badannya pie meri badu ojo pie yosmela. O mandangainyo kakak dumai naik lana ena badu mandanga keto coy itu lanai anak kaduonyo. Hosato lanai anak tadi oto barangke nak nyolai barangke dari Pekanbaru ladu mai nangkanyo 7 tuan. Ola Dumai nyo anak kanyo 7 indak to bilang-bilang lamo. Honda guno dietong lamo di sinan kalau dipandang dak para lu to bilang lamo bana. Agak sajo di badaninyo maalun badannya tadi agak di badan dirinya. Dek lamo to di jalan nindak di jalan di palamo sampai waktu yo jangkonyo latibo to di Dumai tuan. Olah sampai otok ke Dumai masuk ke loket di daerah Dumai talata oto di tempat nyola turun penumpang banyak turun lo meri joyos mela. Hosatola turunnya nambah 2 di sinan kalau kok dipandang. Oh agak sajo di badan inyo de inyo ala ko turun. Ho maalun sajo badaninyo. Ho agak di badaninyo tadi bajalan anak nambah 2 nanci taman SMP nanci taman sekolah dasar jalan bagolai lambe-lambe tuan. Oh jalan bagolai lambe-lambe di sinan kalau dipandang dek lamo juo di bajalan lah jauh juo perjalanan litak badan indak tabado. Oh nampak sekali tukang becak satunya nampak tukang becak. Oh batanyo badan anak nang gadang nambah namo siup pie meri onde apa nang tukang becak. Ho bari lurui pae ambo batanyo di ma wilayah gang nane ba itu kato badaninyo. Ho kato sampai serupo itu kok gang nane jauh lena dari sikolit tak juo mana berjalan kaki anggaran ado 2 kilo naik. Onde apa dengan bana kok lay buli apa ambo batanyo apa lay ado pernah mendengar cerita le tahu apa di buyung nando. Hosinando pa anak Pekanbaru karajonyo kabanyo di daerah Dumai ko karajo jadi tukang becak. Ho mandanga kato rupo itu sinan bakato apa tukang becak onde nak kandung namudoi. Pokok dinando nak kami ko tahu memang dahulunya tukang becak tapi kini ndak membecak lainnya jadi rangkayo gadang.
Honika jo orang kayo di dumai ko ala babini jorang bapiti lasanang idui di dumai ko na Olah sanang inyo na di daerah dumai nda ado nyolai membecak lai baru nyo ambil foto nanado onde dangan la de apa lai ko urang nyopa namba namo nando nang kato apa nyo ambil foto mensodolu konyo calik bana de apa tukang beca iyo iko na urang nyo na nando na jadi urang kayo kawan lamo di badan apa na Oh kawan lamo mana di badan apa nyo pertamo menjajak dumai jo apa inyo bakawan apa nama ambian beca apa nama mencarian rumah kontraan apa banamo na buyong renol si renol namo na badan apa aslinyo apa rampi aman ba itu kato badan inyo mandanga katoco itu ko iyo pak sabantu itu antan ketampe nando awa ado peralu bana anak indah lo bacarito mandanga kato bantu itu ko iyo na ketampe nando naik lana ate beca Tuhan Oh naiklah naik beca naiklah kalian keduanya lah naik inyo nambah dua antara meri jopi yosmela Hosato lah naik beca nyo dayung beca lambe beca badayung akan namonyo Nam becak di dayung juo sadang mandayung dayung becak kain cawu panjang 9 laput tajelo di barando panek dek lamo di bajalan jauh bertambah hampir juo Oh jauh bertambah hampir juo apa tando kini lampir lah nampak rumah gadang nando na rumah badan siyo badannya rosak tadi itulah rumah badaninyo Sato nampak rumah si Rosa iko mana rumah nando si Rosa namo bininyo nanando nambah sabu itu Oh mandanga katoco itu tarimo kasih pak banyak-banyak barako pak ongkos beca mandanga kato bantu itu onde nak kanduang namudoi apa ibu mencalik kalian biarin dah ongkos dibayar apa barang ke nak nyolangai na Oh apa barangke nak nyolai sanang hatinya badannya piak meri badu ojo piak yosmela Hoi nyola turun di laman rumah jalan ninyo duo barat dia tarui kalabu rumah gadang satu tibo di labu rumah Oh baco assalamualaikum menjawe orang nambah duo nancie badan piaknya tumayo mau piak rosa Oh nancie badan diri rosa nancie si buyong nando menjawe inyo dari dalam Waalaikumsalam kato nando Tuhan Waalaikumsalam nyo katonando sato menjawe Waalaikumsalam nyo sadang membalakang bana ke pintu nyo marumah sadang membalakang nyo menonton TV kedua nyo
Maengong nando kabalakang satu maengong kabalakang nampak anaknya kedua nyo tahu di badan upiak Mary di nang kete inyo ndak jale tapi dia anak nan tuonyo ndak lupa satu nampak anaknya tibonyo kaja di badan nando iyo anaknya Hokala buruma pa Onyot kajana kalau rumahnya dukung anak nang kete Hosatola tahu de apanya menangi badan diri menangi Mary pegang apa badan soban apa badan apa peti apa nak balik lah babini apa di rumah mencali inyo di labu batangisan tekana di badarosa manso anaknyo ado baduo manso nando ala babini bakato rosa kana nambah duo cukui ke suami sekalian onde abang dangakan banajan di labu pintu bang batangisan bawa ke dalam mana awak suruh duduk lah bangai di kurisi yo bang Hoba itu bana kato inyo coy itu kato rosa tadi nyobao anak ke dalam nyo suruh duduk di kurisi na rosa mambi air nyo ambil makanan kesadonyo Hoba kato badannya diri anak iyo nabana mo upiak Mary badan sopa badan diri apa batinggan kami jo ibu yo pa apa pai ka daerah rumai kato apa indak kalamo ikut contohnya nambah tamu laba bini apa di rumai pati apa Honda balik dopai kondak kami mencari apa nak kawat tamu kami jo apa oleh jale di badan apa mangko bacari apa kadumai ama maninggapai batinggakan Tuhan Assalamu apa batinggan nama menjadi mencuci kain tio hari manje upa mencuci amala cok sakit-sakit sampai nyopende umuama mangko sampai mencari apa mangko tiba di daerah dumai mencari apa kamari opa Hodek nangka membantu pa indah ado harapan gadang bagi ama dape ama meninggal pulau kasih kami pa Hoka mangadu yo pai labatamu kami jo apa laba bini pulau akadayo pa Oh kami jo adik mapa alamat mati pa di jalanan Tuhan alamat mati pa di perjalanan itu kato badaninyo ndak guna to etong lamo
Ho bakato badannya tuma diri rosa iyo bini dari badan ando. Honde nak kandung merina danga dia na ibu kaduonyo mangalo mati nak tengah jalan sagadang iko rumah wayona. Ho mangalo rosanyo na takwi mangalo takwi anak ibu ba itu kato badan rosa. Hodanga di merinyo anak mande ndak usah mengecek bantu itu. Hondak kamati di jalan dona badan meri sagadang iko rumah wana Oba itu kata pada rosa madisinan kalau dipandang dek tadanga kata coy itu tahu be hati badan meri naninyo tetap menangi. Oh baru sinando kok dipandang nyo ambil pisau ke dapur. Hola dapet pisau de inyo 2 buah. Nyo agian kana cie seorang onde meri anak apa yo nak. Honde nak kandung iyo saya anak apa. Hosi merina anak nantu yosmela anak nangketek tagak lah kalian kaduonyo. Nyo buka baju di sinando bunuh lah na badan apa memang apa merinan salah yo nak. Oh memang yo salah nak badan apa nak Oh bunuhlah apa badan meri boleh nak puena. Oh hati meri ona duo yoyos mela anak apa na Omandanga katonyo dari apa nyo campaan pisau dia anak gilo dia po badan apa nyo campaan pisau kaduonyo pasien dia badan apa yo pa. Ho ama meri ala meninggal kini apa lo kami bunuh Josia jolai kami ketinggal Josia jo kami bayo kami ndak ado badusana kami lah jale ranta buang harapan gadang bagi apa. Ho kini apa lo nangka kami bunuh gilo dia popai badan kami Tuhan. O mencali kato anak nambah 2 tumpak di badan rosa tadi nyo ambil anak kedua nyo tangisi anak nambah 2 onde nak kandung rosa masa yang mande. Onde nak kandung na nambah 2 iyo nambah namo piak meri. Hoyos mela anak nang ketek dangayo nak kato mande. Hojan takwi londa ati rumah tinggal di siko kalian kaduonyo anggap iko rumah merinan punyo. Ho anggap iko rumah yosmela punyo nan ibu jan dianggap ibu tiri anggap sabantu ibu kandung apo para lu minta sajo yo nak. Hojan sampai nak meri takwi yosmela jangan ragu-ragu apo paguno na minta sajo yolei. Yo nantakan anak diminta saja dan sampai takwi pulo anggap ibu sebagai mandekan luang ba itu kato badaninyo anaknya pangku kaduonyo.
Mencali eloknya pak bini apanyo ndak jadi anaknya berang menangi badan diri Mary duo jo adik sekalian kadake badan si Rosa iyo bini apa barunya honde ibu budangan bana leit sabananyo bu kato ibu banggap ambo anak kandung ibu indak banggap anak tiri ba itu kato badaninyo Komandanga kato rupo itu nyojujung tangan anak pak di si Rosa nyojujung tangan kaduonyo honde nak kandung Mary ibu yona honde nak kandung Yosmelai Mary mande ho indak kabanggap dona anak tiri indak kabanggap orang lain sabantu anak kontan ibu Tuhan. Oh bajanji yo anyo Mary jo ibu bajanji yo smela bakke ibu anak para lupa do kalian anak para lupa do Mary jangan kapa Mary minta oh jangan kapa yo smela minta ka ibu apa guno ba itu kato badaninyo Komandanga katoco itu lasanang hati anak nambah duo abean kamar pak di si Rosa abean kamar duo buat Tuhan. Abean kamar dua buah kamar lah sudah barasian Dek lawarasi kamar kaduonyo onde nak kandung Merina Oh disiko kamar untuk Mary disiko kamar untuk Yosmela Oh asyang lah kamar kalian kok gadang kalian barisuknyo disiko kamar sampai tua na Oyo elok bananyo abini apanyo elok bana ibu tirinyo mencali eloknyo pak Badarosa yo bini dari apanyo ndak jadi berang anak nambah duo Kode elok bana dipandangi nanari sari itu abiari baganti hari Hotandonyo elok pae badanyo upi Rosa tiok kamar do batipi agi tipi cek seorang bulia indak bagadu bulia indak batangka-tangka Hotiok biliknyo agi tipi balian lo ape baru cek seorang anak bertambah sayang juo Tuhan. Yo anak bertambah sayang yo biarinyo pak baganti hari biari baganti pakan antaro anak nambah duo sarato apa jo ibu tirinyo anak turukun jo ibunyo sabantu mangande Holakan duang nyobana Sabantu mandek kandung nyobana indak anggap orang lain Dek inyo sawakat tu itu anaknya calik lait seorang tamat SMP dan cik tamat sekolah dasar
Nyosaran dirosa kaduonyo ala sekolah nak nambah duo nan seorang masuk SMA nan seorang masuk SMP. Oh, nan seorang masuk SMP, baik itu kalau kau dipandang dek lama bakal lamuan setahun jo 2 tahun lah 3 tahun sesudah itu tamatnya anak dari SMA. Lah tamat Mary dari SMA batanyo mande sekali onde nak kandung Mary na oh kama menyambung anak ibu, kama menyambung anak ama. Oh pilihlah anak nang ketujuh mendangar ketoco itu. Onde ibu dangakan banambo indak menyambung layawak mencalik daerah Dumai. Oh kok dapet kandak badan awak. Ambil anambo tampek sepeta, ambil anambo tampek cie. Oh nan tampek nang kama ambil ruko di tepi jalan ambo kini mulai karajo memasukan orang ke Malaysia untuk melancung ke Subang arang mai. Jadi ndak sekolah tu do anak ibu ndak sekolah tu do menyambung lailah jadi tu mainggo SMA itu sekali katonyo badan rosa mandanga kato dari mande yo bu awak ndak menyambung le dona pokok kandak dari ibu ambian ruko bu badan ambo nggak sepetak kok mengontrak lambo di sinan lai ke manggarentikan orang ke Malaysia. Itu dicalik buelok banaco itu kato badaninyo. Kalau itu nak nang kandaknyo badan diri Mary, kandaknyo indak kawalarang. Yo kandaknyo indak kawataga tanaman de banyak di Dumai na makot tanah lana akan membangun ruko barapeta ruko nanio ado tanah ibu na punyo ndak kama bali tanah ba itu bana nyo kato badarosa nyo cari tukang sekali nyo cari tukang buik ruko alat bangunan cari sekali nyo bangun ruko ko ampe pingin tu ma manyo bangun nyoruko pa ampe pintu ndak lama sudah membangun ruko selesai ruko dibangun nyoruko nyo bangun 2 tingke nan diate tampe lalu orang garanti ba itu kalau nan biaso di sinan kalau kok dipandang rukonyo agi merek gadang-gadang 2 pintu ma toko tu samo anyo merek toko nan 2 pintu merek dipandang mereknyo sekutiko mereknyo nanyo agi si Mary anak si Romo sama maitu pak nyoruko tu mana nyo agi tu bana merek rukonyo si Mary anak si Rosa yo toko ruko nan 2 pintu yo tinggal rukonyo 2 pintu lailanyo agi lo merek babali mereknyo nan 2 pintu lai yo smela anak si Rono sama
Mayos melanyo anak si Rosa mencalik merek nana dua tianak bertambah sanang bertambah sayang ke ibunya walaupun inyo ibu tiri. Tapi salamonyo tinggal di sini nyo calik tingkah laku ibu sabantu ibu kandung bang nama Dek sayang Rosa kanak nambah duo iyo kanak nambah duo tadi. Dek karano Meri kamulai bakarajo nyo ambie anoto baru cie. Oto nyo ambie andi balian jes baru kalu. Balian jes baru keluar tenamo badan si Meri. Meri baoto ala bisa ba itu kalau dipandang lapak kayoto seorang badan Meri. Nampak kakaknya di Yosmela pakai oto seorang labai boy bolo pakai ama kini balimpang bagian. Bak pilih kasih sayang ama Kak Meri babalian oto ambo antan basikola pilih kasih ma badan nama Kak Meri babalian noto baru awak bantan pai sekolah ndak adia majuana. Oba itu bana kato Yosmela mandanga kato anak nang ketik lagala badan diri Merma badan nyopak diri Rosa. Mandanga kato anak onde Yosmela anak ibu onde Yosmela anak ama. Bukan nyona bapilih kasih bukan balimpang bagian anak ama badan Yosmela masih dalam sekolah SMP yona. Walau lah pandai nak bawa oto, walau lah bisa Yos menyupir, tapi lum wajib pakai oto seorang, lum boleh bawa oto seorang. Mandang kato bantu itu, mandang kato amanyo Yosmela pai masuk kamar biliknya kunci dari dalam Tuhan. Biliknya kunci dari dalam dainyo biliknya kuncinya imbau di badannya tumayo Rosa tadi nana indak babuni bilik ala terkunci dari dalam apanya maimbau juo anak indak ado menjawe. Di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badan Rosa nyo ambil telepon ganggam nyo telepon orang dialer. Konan tampe pengambilan oto nyo ambil oto cie lai ambil anak tena moyos mela die ambil anak tena moyos mela jes juo kaluan balik merek samo potongan samo jangan sampai baru-baru bawa itu kato badaninyo. Mandang kato bantu itu jadi bu kato orang sorum.
Oh ndak lama bana to bilangkan menunggu ndak lama-lama lah datang oto baru cie lai. Oto tibonyo sawakatu itu stengkanyo sudah dibawa kunci agian kabake badarosa ikotonyo pasanan ibu Ikotonyo bu pesanan ibu ba itu kato badaninyo tonyo alanyo ado tagak di laman rumah maimbau balik badarosa onde nak kanduang yosmela buka lana pintu bilik iko mau to untuk yosmela ama balian na oto sekali. Jan manggo alayos kama jan berang alayos mela bake ama iko maoto na untuk ios Tuhan. Iko maoto na untuk ios ba itu kato badaninyo. Tadanga kato rupo itu nyo buka pintu bilik tadi nyo calik di badan yosmela. Nampak lah oto baru tiba cik lai oto tu samo jo oto kakaknyo. Nyo ambil tangan namanya menangi dake badan nama. Oh ama sayang yosmela yoma. Honde ama sayang yosmela jangan lagi doso awak sayang kabake ama ios tamanjo mai bake ama Tuhan. Ios tamanjo ma bake ama mandanga kato yosmela onde nak kanduang yosmela antaro kalian nambah duo. Bajanjilah kalian jo ama. Bajanjilah karato apa sekalian antaro kalian nambah duo. Kok sempat apa jo ama besok ndak ada kok sempat pendek apa jo ama jangan batang kana kakak beradik Tuhan. Jangan batangkan kakak beradik jangan sampai bagaduh-gaduh ba itu kato badaninyo. Mandang katonyo rupo itu indah lamai kato anak co itu kato anak nambah duo inyo setia kaampe nyo Tuhan. Ode calia inyo nambah rampe la rukun damai kampe nyo tandonyo iyo rukun damai. Kalau inyo badan si Mary yo inyo anak nantu naninyo indak menyambung sekolah lai menggarentikan orang ke Malaysia. Hoba itu bana badaninyo modalnya aman-aman Tuhan. Modalnya amanyo nama gitu itu kalau kok dipandang. Indah to bilang lamo bana. Abiarinyo baganti hari, abiari baganti pakan, sapakan jodoh pakan, nabi pakan baganti bulan. Sabulan jodoh bulan, latamat loyos mela dari SMP, menyambungi nyoka SMA Tuhan.
menyambung inyo ke SMA de ala menyambung ke SMA di sinan kalau kok dilihat sedang dalam sekolah ju apa jo ama sangat sayang ka anak nambah dua kanda anak indak batanggung Tuhan. O kanda anak indak bataga indak batanggu kanda anak anyo minta babalian nasanyo lai kakak mungkin yo tumpak di badan Mary anak nantu inyo tuala bakarajo karajo manggarentian urang mamasuan urang ka Malaysia Tuhan. Mamasuan orang ke Malaysia nak guna to etong lamo bana nak paralu to bilang lamo di sinan kalau kau dipandang agak sajo di badan inyo tumpak yosmela anak nan bonsu dek lalamo jo basikola la tamat lo dari SMA satu la tamat dari SMA batanyo rosa bake anak onde nak kandung sayang ama kama sikola anak nang kamungkin o kama de yosmela nang katuju mandanga katorupo itu onde ama dangakan bana kok yo ama sayang kawa awak nak taluk bakuliah nak paralu kuliah tinggi kok lahi ama suko menyaran saran badan diri awak yo saran kabake nyo masuk paluan saran jadi polisi ba itu kato badan anak saran jadi polisi ba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu jawapan badarosa ama cubo doluna manyaran mudah-mudahan lai tembus ba itu kato badaninyo di sinan kalau dipandang yo tumpa inyo yosmela tadi naninyo anak nambon suki ninyo masuk jadi polisi tas polisi ola anak nambon suei kini anaknya masuk polisi yo yosmela anak nan bonsu medisinan kalau dipandang kalau niat hati rosa bara banyaknya piti para luas sale jebolnya jadi anggota bara banyaknya siapkan mabara banyak nyonyo siapkan ba itu bana kok dipandang kanda anak nak kanyo tagu makan da anaknya ndak kanyo larang ba itu bana di sirosa yo bini dari sinando ma mayo
yo bininya dari Sinandoco itu kalau kok dilihat anaknya kini dalam sedang tes badannya piye Yosmela mandak guno to etong lamo bana indak to bilang lamo madek lamonyo bakal lamoan indak disiko do ne palamo abi hari baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan sabulan yo 2 bulan cukui di bulan nang katigo to cali badan Yosmela anta malang antanyo muju yo tapi muju nasib Yosmela lainnya lulus jadi polisi Malainya lulus saja di polisi lah jadi paluan badan Yosmela lalaki pakaian dinas dek lalaki pakaian dinas yo sebulan yo 2 bulan lah sampai ke 6 bulan diminta cuti pulang sampai mandi diminta izin ke komandan dek komandan sangat elok bana sayang bana bake Yosmela dibari izin di komandan dibari izin yo adik komandan di sinan kalau kok dipandang de alam mendapat izin Yosmela pulang tapi mandi pulang lainnya ke rumah ibu ba itu kalau kok dilihat ndak lama kita bilang kanariado pukul 6 patang menjawe ke pukul 7 sanjo Ariado pukul 8 yola pukul 8 malam sampai Yosmela kalabur rumah sampai Yosmela kalabur rumah seto tibonyo di labur rumahnya baca assalamualaikum menjawab lah orang nombor 3 nan cie apa badaninyo nan seorang ama badaninyo nan cie kakak badaninyo sedangnya duduk di ruangan Manyo jawe jo Waalaikumsalam naiklah kate rumah siatu di labu pintu mencali orang nang belakang mencali orang ketigonya mencali ke labu rumah satu mencali ke pintu gadang kiro anaknya lah balik Yosmela bapakaian dinas Yosmela pakai pakaian dinas dek nampaknya pulang jo pakaian dinas lah tagak badan si Rosa nyo kajana ke labu rumah menangi badan si Rosa onde lai lulus anak amalai dapet jona kandak jadi polisi lai tak capai cita-cita lai sampai rencana na mana malai sampai nak rencana malai yo tercapai cita-cita mati waktu ama sumbayang sudah sumbayang doa baca baniat badan diri ama selamat jualan ama pendidikan dapet jualan jadi polisi tercapai jualan cito-cito
tercapai jua kanda anak mana mata capai juala cito-cito anak ama itu kato badannya mau pirosainya menangi awai anak mencali mandenyo lah menangi mencali amanyo lah mengaluan ye mato mayos melalato lo menangin de ama sayang juyos jangan menangi lo mama mana yos kama jangan menangi lo badan ama hiyo sayang maka bake ama majan menangi pulo mai Mama janda mama menangi pulau mohon awak bake ama jangan luana ya matola mama berdoso yo sawa itu sekali kato anak honde yos melana ama mula masuk nak ke dalam rumah duduk barampe di kursi tak canggung ama salamu anak ama bonsu indak di rumah biasa barampe sama duduk kini batigo di ruangan Makini baki gole nak di ruangan tercanggung bana badan ama itu sekali kato badan rosa yola masuknya ke dalam rumah basalam jo kakak jo apa nyola batangi-tangisan kampe nyoba itu inyo ate rumah nang kakaknya lah menangi pulon lah jadi polisi adik uni lah jadi polisi adik kakak lah pakai pakaian dinas adik kakak alangkah bangga badan kakak di malang kabangganya di abadan kakak wa itu bana katoinyo na napanyo lah menangi pulo mencali apa menangi nampak rupa mandenyo jawaban badan Yosmela honde apa sayang Yosmela jangan menangi papa Yos Hojan apa menangi pulo membuat badoso badan Yos pai Mama buek badoso mapa badan Yos ba itu bana katoinyo di sinan kalau kok dipandang yonan malam semalam itu bagalak-galak ate rumah ma malah bagalak-galaknya ate rumah basanang-sanang kasadonyo bakato badan diri amayo amanyo kanaknyo onde nak kandung nak nambah dua kini nak boleh lalu di kamar kedua-dua bantang lapik dekat ruangan ko bantang kasur kalian kasadonyo kita sahamparan nak lalu di ruangan ba itu bana ketua manyo nambah namonyo tu masih piek rosa
menangamanyo namakanda jadi makato badan anak lalu sampai di ruangan Malalok sampainya di ruangan tahu jua saja di ruangan barampe samo bagolek di ruangan tamu. Nanti Dwi Joko dipandang sedang nonton TV Pak Mas sedang menontonnya nonton TV di sinan kalau kok dilihat yonan malamnya semalam itu sakalo lalo hari siang apotano hari kasiang bapico murai ate kayu bakuku ayam dalam kandang mandak siang do hari de ayam dak siang hari de murai tando hari kasiang ma badarum bunita miang rang balari latat singko bantuanyo ambun ampi katabi matoang hari Yonan pagi sepagi tua lala mandi kampeknya tampek tidur ala dianja la duduk inyo di ruangan duduk barampe sama duduk di sinan kalau kok dipandang maka tua manyo bagi anak onde nak kan oyos melai barala mau dapat cuti nak dia dapat ke sebulan dia dapat ke setahun ba itu sekali kato badan mandi jawapan badan Yosmela ndak dapet lama doma awak cuti cuman seminggu dapet di rumah cuman seminggunya dapet di rumah kok lewat hari seminggu di sinan balik awak dinas awak pulang balik ke tampek dinas ba itu sekali kata anak mendangar kata bantu itu lasana ngati amaju apa bagala ate rumah Bagala ate rumah tumpak badan kakaknya tadi nambah namo si Upiek Meri nani nyolapai karukonyo katampe urangnya memasukan manggarentian urang bekokok tibo orang namanya kamanyu barang kamalesi kamanyu barang ke Malaysia lalape kanape ruko nyoto nyoba onak nyolai onak guna to etong lamo disiko kalau kok dipandang la tampe nyo ala la tiba ditampe ruko nyo tadi kau untuk kemanggarentian orang ke Malaysia
badan meri kau sangat elok bana inyo pengasih jo penyayang inyo pengasih jo penyayang paibo inyo kanan bansi ba itu katorang nan banyak ho abiarinyo saritu abiarinyo baganti hari bakato badan dirinyo hot sadang di rumah badan mande iyo barampe samo dudu onde nak kandung merina sarato badan yosmela ho kalian bertambah gadang yuo kalian umur bertambah lanjui alun yuo lei kadape jodoh yona alun jualai kadape jodoh mandanga katoco itu ajawapan badanana onde ama sarato apa kok itu jangan dipikiran pokok jodoh tu marusan balakang itu nak guno dikajabana indak dikajanya kadape juo mangalo itu bapikiran mai mangalo itu nyoba pikiran dek mandanga kato anak ndak dapet jawe ama jo apanyo ho antaro inyo nambah rampe olainyo dukunyo dengan damai ndak ado batangka-tangka ho ndak pernah mengecek kare nan mande cuy tuju nan bapak cuy tuju walaupun anak nambah duo jolu nak lambui pae kasadonyo Tuhan ojo lunak lambui nyo kasadonyo ndak mencubo bagadua-gadua ba itu kalau kok dipandang ho disiko kalau kita liye dek la rukun jo damai nambah rampe dek la tercapai kanan baik dek la tercapai kanan sanang Hoka toko membali baju dapet barekan sangat panjang ado baragi ramo-ramo hot sainggo iko pak kaba kita dulu kok lai bau mua sama panjang sambungan nan lain pae ado pulo Tuhan cuma nalabi bapantoan siakana siakau kain karap selendang karap yo ado banane tengah ladang kambang labungo dalam rimbo hoka bake apa-apa nan di kampung yo nan di tanah rantau pasan bakabakan hoko ingin apa jo kaset rabab buk cali la YouTube Sinar Padang Pak official di sinan lengkap kasadonyo Pak Malayang tabang alang-alang katana jatuhnya sularonyo diambil langkok dinantenggi odek namban se ala batamu yonan sanang dari susah lanyo kayo baniat tercapai kanda hati pae
O simpelo buah simpelo tumbuhnya dake ler yang batu diambil dua jo tiga de ayah jo anak jo ibu tirinya lai sayo jo sakato sainggo iko kabadolu besuk-besuknya pa Hoto sambuang lapulo